Hello. Kardom kadokave aphanta, neli Facebook page kelang akorte ingjir do-an aphanta. Pini labangke duita cake order do. Labangke isi abang lo. Kecheng pen kejut an nanglangdun pajutnon. Labangke simple si selamlo. Simple si nangji pu. Ma simple si semarlo, white si pilo. Tang-etlo jo, so price labangke 300. Lahenlo cake ke. Adunthu labangke Doraemon cake design si selamji. Nanglangdunthunon, labangke kai selamver hedi, lapen prekchet customer atum photo nangsend amat lasonsi selamdunlo. Doraemon ta kaprek kaprek design do mati di, labangke red lo, red color si selamlo, lapen la athak abangke white color si pilo. La white color abangke pabong longchenpo, la tang-et te amek hai selampo. Nanglangdunnon, ne kosonsi selam ma, lake amek lo. Doraemon ke smile ason angmum hai ta monai nang mati di. Si nanglangnon jo, ne selambomlo. Kadokave aphanta chorolo. Ne Facebook page kelang akorte ingjir aphanta nang support dunpo lapen ansose nang support duntha. Charlipon rap hurhur nang. Nangtum ta ne kechokche along nangpakengnon lapen ne ta un-an pen ke bor-iponpo kepakengponji aphan. La tang-etlo jo, laso price labangke 500.